Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini. Bɣiɣ kan ad ken-id-xebbreɣ belli ad nxedmet ass-akini en direct ɣef 9 d asawen. Surtout bɣiɣ ad d-xebbreɣ iḥbiben n tedwilt, wid i yettilin yid-neɣ dayma. Tikkelt akini ad yili le direct anda tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber. Ihi ilit di ttiɛad ɣef 9 d asawen ma tebɣam ad d-tekim yid-neɣ. Aṭas isallen i d-nḥawec ass-akini ɣef terbaɛt n la JSK, ɣef les FAR, ɣef trebbuyaɛ nniḍen, ama d tarbaɛt taɣelnawt, ama d tirebbuyaɛ tulawin, ladɣa deg Uqbu akked Amiẓur, bɣa ad d-nawi awal fell-asent. Ad d-nawi ɣef aṭas n yeḥricen. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-tekim, ihi ɣef 9 d asawen ma tebɣam ad d-tekim yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat, ar 9.